Tinini elembak porimung Luk swimani koktwma kaham, chapter hwnkhe 9, verse hwnkhe 57 to 62. Borok lama him tongphuru borok khoroksa Jisuno hai hwnwi sakha, "Nwng thangthani ang bo thangnai." Jisu bono hai hwnwi sakha, "Siyalni hakor tongo, toksa toktwini bothop tongo, borokni sajlani le kwrwngsa phano bokhorok bomna se kwrwi." Bo tei khoroksano hai hwnwi sakha, "Ani logi phai di." Hakhe o borok Jisuno hai hwnwi sakha, "Aphano phobwi grana." Jisu hai hwnwi sakha, "Kwthwi bai kwthwino phoblai thung. Thang di, nwng Kaitorni hani kok pirwi di." Tei khoroksa hai hwnwi sakha, "Hodasa, ang nini logi thangnai, tamo khe nokni borokno saui phaigrana." Alchoi twtwi uklok naisik naisiknai borok bo Kaitorni hani borok wngna chukya, hwnwi Jisu sakha. Amen.